إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القران خلق الانسان علمه البيان الشمس والقمر بهسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والارض وضعها للانام فيها فاكهه والنخل ذات الاكمم والحمد الاسف والريحان فباي الاء ربكما تكذبان ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من سرور انفسنا ومن سيد اعمالنا ما يهده الله فلا مضل له يطلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده تذكره كنكمهات yang paling indah kecuali mengajak pribadi dan hati untuk selalu bersyukur kepada Allah. Rasulullah bersabda ni'matan magbunum fihi ma katsiran minan nasi sihat wal farau. Dua nikmat yang sering manusia lupa untuk mensyukurinya. Yang pertama adalah as kesehatan, wal farau dan waktu luang. Maka kesehatan dan waktu luang adalah tuntutan amanah yang Allah titipkan kepada kita yang tujuannya hanya satu kita gunakan untuk ketaatan dan beribadah kepada Allah. Yang kedua, sudah selayaknya seorang mukmin memiliki karakter sabar dan syukur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ajaba li amril mukmin. Inna amrahu kullahu khair, wa laysa dzaaka li ahadin illa lil mukmin." in asabat husra shakara, fakana khairu lahu wa in asabat hudra fakana khairu lahu sungguh menakjubkan keadaan seorang mukmin ketika Allah mengujinya dengan berbagai cobaan yang datang menimpa hidupnya ia bersabar dan ketika Allah melapangkan rizkinya dengan banyak kenikmatan yang ia terima ia bersyukur sebab sabar dan syukur adalah pakaian seorang mukmin hari ini saya pribadi menegaskan kalau Rasulullah berkata ad-dinun nasiha, agama adalah nasihat. Nasihat yang saya sampaikan teruntuk spesial khatib sendiri, saya sendiri sebab banyak orang yang pandai berbicara tapi tidak bisa mengerjakan. Oleh karenanya dalam fusilat ayat 33 Allah memberikan peringatan kepada kita wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Tidak ada perbuatan perkataan yang paling baik di hadapan Allah kecuali siapapun yang bertugas mengajak segenap masyarakat untuk taat dan berbakti kepada Allah. Yang kedua, surat As-Saff ayat 1 dan 2. Ini sindiran kepada para khatib atau dai yang pandai berbicara. Ya ayyuhalladzina amanu limataquluna ma lataf'alun kaburmatan indallahi antakulu ma lataf'alun. Besar kebencian Allah kepada orang yang pandai bicara, bagus kalimatnya, tapi mohon maaf tidak pandai mengerjakan. Nasihat yang saya berikan teruntuk saya pribadi dan para jamaah. Mudah-mudahan kita semua menjadi hamba-hamba yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Ramadan adalah perintah bahasa cinta Allah yang harusnya bukan menjadi beban. Puasa adalah bahasa cintanya Allah yang Allah titipkan kepada kita yang harusnya ini menjadi bentuk rasa syukur Abdan Syakurah adalah gelar yang paling tinggi Yang paling Allah senang keberadaannya Surat Al-Baqarah 183 Ya ayuhal ladina amanu kutiba alikum Kama kutiba ala ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Dibuka dengan tiga kata kunci Ya ayuhal ladina amanu Wahai orang-orang yang beriman Ini kalimat yang dimulai dengan amanu Dalam Al-Quran kalimat ya ayuhal ladina amanu dimulai dari Quran surah Al-Baqarah 183 yang menandakan bahasa cintanya Allah. Ada satu perintah yang menurut saya ini adalah bahasa cinta. Kutiba alaikum siyam diwajibkan kepada engkau untuk berpuasa sebab there is the final destination. Ada tujuan akhir. Kemana? Puasa mengajak pribadi. Puasa mengajak orang. La'allakum tattaqun menjadi orang-orang yang bertakwa sebab perintah Allah di dalam Quran surah An-Nahl 128 Innallaha ma'a alladheena tawaqu walladheena hum Allah akan menyertai langkah orang-orang yang bertakwa dan langkah-langkah orang yang berbuat baik. Kalimat takwa di sini adalah harga mati. Kenapa materi kali ini kita berbicara tentang istiqamah? Sebab banyak orang yang tidak bisa memanfaatkan momentum Ramadan. Banyak orang yang rugi ketika memanfaatkan momentum Ramadan. Istiqomah inilah yang paling berat Hingga surat Hud turun Yang berkaitan dengan istiqomah Membuat rambut Rasulullah beruban menjadi putih Saking beratnya istiqomah Hadirin yang berbahagia Sedang salat tarawih Rahimakumullah Berbicara tentang Ramadan Saya menukil sebuah buku Dari beberapa seh Yang insyaAllah hadisnya sahih Salah satu di antaranya Abdullah bin Bas, Utsaimin dan Albani yang menjadikan kita memiliki sebuah kekuatan Agar tidak bermain-main dengan Ramadhan Berapa banyak manusia Yang berpuasa Tapi mohon maaf Ia hanya bermain-main dengan Ramadhan Hingga selesai bulan Ramadhan Kembali masjid Cuma tiga saf solat subuhnya Hadirin yang berbahagia Rasulullah bersabda Asyamu As juna Faidha kana yaumu sawmi ahadikum فَلَا يَرْفُثْ وَلَا يَسْخَبْ فَإِنْ سَبَّهُ أَحَدٌ أَوْ قَتَلَهُ فَلْيَكُلْ إِنِّي Puasa adalah perisai. Yang namanya perisai adalah patameng yang sangat tajam. Ketika seseorang melaksanakan puasa harusnya bisa menjaga satu perbuatan yang Allah tidak suka. Apa itu? wala yaskhab wala Jangan berkata-kata kotor dan jangan berteriak. Bahkan disebutkan di bawah hadisnya fa in sabbahu ahaduhun, aw qatalu, inni so ketika ada orang mencelamu dan mengajak engkau untuk berkelahi atau bertengkar katakan ini soim sesungguhnya aku berpuasa puasa mengajarkan kita untuk tidak marah dan sabar sebab kata nabi la takdhab jangan marah maka orang yang bisa menahan rasa marahnya akan masuk surga Kenyataannya kalau masih ada orang berpuasa melampiaskan emosi dan kemarahannya, maaf, gatal alias gagal total. Sebab hadis ini diriwayatkan oleh At-Tirmidzi menandakan tameng pertama asya munjunnah. Yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kana awwalu lailatin min Ramadan futihat abwabul jannah." Ketika tiba malam bulan pertama di bulan Ramadan Maka Allah akan membuka itu pintu syurga Hingga tak ada satupun yang tertutup Menutup itu pintu neraka Hingga tak ada satupun yang terbuka Dan Allah membelenggu para syaitan Harusnya orang yang berpuasa di bulan ini Tidak akan pernah melakukan sedikit pun tindakan kemaksiatan Apalagi kedaliman kepada Allah tapi pada kenyataannya banyak orang yang berpuasa tapi tidak sholat. Banyak orang yang berpuasa tetapi tidak sholat berjamaah di masjid. Banyak orang yang berpuasa tapi melakukan hal-hal dosa yang harusnya tidak melakukan sebab setan telah dibelenggu. Sedang salat tarawih rahimakumullah. Hadis yang ketiga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sikap yang harus kita ambil begitu menyambut bulan Ramadan adalah Ja'akum syahrul ramadhan syahrul barakah Yugzikumullahu fi Fayunzilur rahma Wayuhitul khataya Wayastajibud du'a Mohon maaf Banyak seorang ustaz yang mengatakan Sepuluh hari pertama adalah penuh berkah Sepuluh hari perta kedua adalah ampunan Dan ketiga adalah itkub minanar Ini hadisnya adalah palsu Bapak Ibu tidak ada pembagian sepuluh per sepuluh. Tapi bulan Ramadan, bulan berkah, iya. Wa rahma, diturunkan rahmat, iya. Wa diampuni dosa, iya. Wa doa, dan doa kita dikabulkan, iya. Tetapi tidak ada pembagian seper sepuluh, sepuluh, dan seper sepuluh. Maka hal ini bisa dilihat di silsilah hadis da'if dan maudhu Syekh Albani yang menyebutkan kalau pembagian itu tidak benar dan yang benar adalah memang bulan penuh keberkahan yang bisa mengampuni dosa kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat adalah hadis sikap dari seseorang yang harus menyambut datangnya bulan Ramadan. Man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban lahu ma taqaddama min dambi Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan mengharap keridaan dan ampunan Allah maka Allah akan menghapuskan dosanya. Man qama Ramadanan imanan wahdhi saban ghafira lahu ma taqaddama min dambi. Barang siapa yang berdiri salat di malam bulan Ramadan maka Allah akan mengampuni dosa-dosanya mangkama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi barang siapa yang mencari keberkahan datangnya malam lailatul qadar tidak sibuk dengan pakaian baru tidak sibuk dengan kue tidak sibuk dengan mudik justru 10 hari itikaf sesuai dengan puasa nabi maka insyaallah puasanya menjadi berkah tapi kenyataannya 10 hari terakhir orang sibuk dengan mempersiapkan mudik pulang kampung segala sesuatu kita lihat banyak ibu-ibu atau bapak-bapak yang siap melakukan tawaf tapi bukan di Mekah, tawaf di mall. Ini menandakan gatal kegagalan yang luar biasa sifat puasa kita tidak seperti sifat puasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka daripada itulah kenapa kasus-kasus akhir-akhir ini cukup mengejutkan. Kemarin kita lihat Malam Tahun Baru 2016, tim investigasi menemukan ratusan kondom berserakan di puncak Jawa Barat, dikarenakan banyak anak-anak muda menghabiskan tahun baru dengan berzina. Dan kemarin juga, anak usia 14 tahun diperkosa oleh 14 orang laki-laki, dan terakhir seorang wanita dibunuh dengan memasukkan cangkul ke dalam vaginanya hingga di rongseng vaginanya berada di, di dalam perutnya cangkul itu. Dan ini menandakan kalau ternyata berita pemerkosaan dan perzinahan tiap hari terjadi di negeri ini. Padahal kata Nabi, "Idza dhahara az-zina war-riba fil furqa, faqad ahallu bi anfusihim adabullah." Ketika sebuah negeri sudah merabak riba, zina, faqad ahallu bi anfusihim, maka sebentar lagi Allah akan menghalalkan kepada negeri itu adabnya. Nauzubillahi min dzalik, tsumma nauzubillah. Ramadan ini adalah agent of change. Bulan yang harus merubah bangsa ini Kemana? Kembali kepada Allah Hadirin yang berbahagia Apa yang mesti kita lakukan? Satu kata Istiqamah Surat Fusilat 30 Allah berkata innal ladina qalu rabbunallah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun orang yang menyatakan Allah adalah Tuhannya kemudian beristiqomah maka malaikat menjadi tameng dan mendoakannya wala takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun jangan pernah takut dan jangan pernah bersedih sebab Allah menjadi kekuatan di belakangnya dalam sebuah hadis seseorang bertanya kepada Rasulullah ya Rasulullah kulli fil islami kaulan la as'alu anhu ahadan gairuka. Aku bertanya kepada engkau Rasul, beri aku satu perkataan yang dengannya aku hanya bertanya kepada engkau dan tidak perlu bertanya kepada selain engkau. Qala Rasulullah berkata, "Kul amantu billah thumastakim. Katakan kau beriman kepada Allah dan istiqomahlah. Perkara istiqomah ini berat karena banyak orang yang gagal setelah melaksanakan Ramadan. Padahal Ada ciri-ciri yang dikatakan orang mengalami sukses puasanya dengan disebut istiqomah. Pertama, diukur dari malam takbiran, orang yang istiqomah tidak akan pernah lepas sholat tahajud di malam hari raya, tapi kebanyakan karena kesibukan kelelahan sibuk mengurusi materi dan dunia. Banyak orang yang tertidur ketika malam hari takbiran dan tidak melaksanakan kiamulail, padahal kita dididik sebulan penuh untuk melaksanakan sholat tarawih. Salat tarawih ini disebut salat tahajud juga Bapak. Jadi Bapak Ibu kalau sudah melaksanakan salat tarawih, sebenarnya itu sudah cukup. Enggak perlu tahajud atau pilih tahajud tarawihnya enggak usah. Hal ini ditegaskan dalam surat Al-Isra 79, wa min al-laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa ya'yab'atka rabbuka maqaman mahmuda. Salat tahajud akan meletakkan kita di makom yang paling tinggi di hadapan Allah. Afdalus salati ba'dal maktubati qiyamul lail. Salat yang wajib setelah lima waktu adalah salat tahajud. Kenapa selama sebulan Ramadan kita mampu istiqamah menjalankan tarawih di masjid, tapi setelah lewat bulan Ramadan tahajud tidak pernah kita kerjakan satu pun. Sedang salat tarawih, rahimakumullah, jangan permainkan Allah. Jangan permainkan syariat. Karena ajaran-ajaran yang Allah titipkan kepada kita semua untuk kebaikan kita. Yang kedua, mohon maaf. Kenapa solat subuh itu adanya beda, Pak? Ada tambahan satu kalimat. As-salat wa khairum minan naum. Sebab al-ishraq 78. Akini solat lidulukisam dulu kisam si'ila gusakil layli wa quran al-fajr. Inna quranil al-fajri kana masyhuda. Solat subuh disaksikan Allah. Dan solat subuh adalah tanda kebenangan bagi seorang mukmin. Kalau masjid Solat subuhnya sebanyak solat Jumat maka insya Allah kita akan menang menghadapi peradaban dunia. Tapi kalau masjid solat subuhnya tidak sebanyak solat Jumat maka maaf kita telah melalaikan kewajiban yang paling indah kepada Allah di waktu subuh. Sebab menurut hadis Nabi Allah Isa pun akan diturunkan di Damascus, Syria, masjid Menara Putih bersama Imam Mahdi ketika waktu subuh. Bahkan orang Yahudi berkata umat Islam akan ditakuti oleh umat manapun kalau solat subuhnya sebanyak solat Jumat dan survei membuktikan salat subuh sebanyak salat Jumat baru ditemukan di Kota Denpasar di Masjid Baitul Makmur yang tiap hari jamaahnya 1500 hingga 2000 orang kecuali hari Sabtu dan Minggu karena ada weekend dan pengajian jamaahnya bisa 5000 hingga 7000 orang. Dan ini prestasi yang luar biasa. Minoritas di Bali, tapi sholat subuh bisa dihadiri hingga 2000 manusia. Karena ia sadar penegakan syariat dan majunya negeri ini tergantung dari sholat subuh. Maka istiqomah yang paling ditekankan kepada kita. Bapak jangan pernah tinggalkan sholat lima waktu di masjid. Seorang laki-laki yang berani meninggalkan sholat lima waktu di masjid dan tidak berjamaah. Ia tergolong laki-laki munafik di hadapan Allah dan Rasulnya. Walaupun ia menegakkan solat di rumah. Wa tasimu bihabillahi jamia walatafarroku. Berpegang teguh kepada jamaah. Makanya Imam selalu berkata sawu sufu fakum fa inna taswiati sufu min minsu fu Luruskan safnya solat. Karena apa? Menggambarkan kekuatan jamaah yang luar biasa. Al Baqarah 43. Wa akimu sola wa atuzaka warkau ma arrokiin dan rukuklah bersama orang-orang yang rukuk. Ayat ini menandakan bagi seorang laki-laki wajib berjamaah dan solat lima waktu di masjid. Surat At-Taubah ayat 18 Innama ya'muru masajid Allah Man amana billahi wal yawmil akhir Wa aqamas sholah wa atas zakah Walam yakshya illallah Orang-orang yang memakmurkan masjid Allah Orang-orang yang solat di dalamnya Membayar zakat Walam yakshya Dan tidak pernah takut kecuali takut kepada Allah Maka kalau besok Kita melihat Masjid Al-Zikri Jamaahnya tidak sebanyak ini ketika pelaksanaan sholat lima waktu dengan alasan kesibukan dan capek, atau lelah sebagainya. Maka, maaf, kita tidak istiqomah dalam hasil Ramadan yang maksimal. Ini adalah ujian dan pelajaran buat kita agar tetap mempertahankan kekuatan jamaah yang dinilai luar biasa di hadapan Allah dan Rasul-Nya. Yang ketiga, istiqomah mengajarkan kepada kita untuk senantiasa. menjadikan Quran sebagai the way of life. Surat Al-Baqarah 185, Syahrul Ramadhan alladhi unzila fihi quran hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Bulan Ramadan bulan yang diturunkannya Al-Quran, cuman saya kecewa banget dengan pemerintah kita. Ketika Rio, pembalap Formula 1 mengharumkan nama bangsa, mendapat kucuran 6 miliar dari pemerintah. Tapi ketika Abu Musa, anak seorang pedagang peracang di Bangka, Mengikuti Musabakah Hisfil Quran, tujuh tahun hafal 30 juz di Mesir juara tiga, bahkan ia disebut sebagai penghafal Quran tercilik di dunia, di dunia Indonesia nomor satu, tidak mendapatkan surupiah pun dari pemerintah. Ini menandakan kita kurang serius terhadap ajakan dan perintah Allah. Harusnya. anak-anak kecil penghafal Quran seperti itu mendapatkan dedikasi. Bahkan Arab Saudi sendiri menawarkan fasilitas hidup selamanya di Mekah dengan jaminan ia akan dijadikan imam Masjidil Haram. Dan itu luar biasa. Arab Saudi aja merespon. Masa kita enggak? Hadirin yang berbahagia. Sidang salat tarawih rahimakumullah. Surat An-Nisa 59 inilah inti dari istiqamah. Ya ayyuhalladzina amanu atiullah atiur rasul wa ulil amri minkum fa in tanazzatum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dalika khairu ahsanu ta'wila wahai orang-orang yang beriman taatlah kepada Allah jangan pernah bermain-main taatlah kepada Rasulullah taatlah kepada pemimpin kalian fa in tanazzatum fi shay'in kalau negerimu menghadapi masalah kalau engkau menghadapi masalah farudduhu ila Allah war rasul kembalikan jalan keluarnya kepada Allah yakni Quran dan Rasul hadis Maka Ramadan mengajarkan kita untuk istiqomah menjadikan Quran sebagai petunjuk keluarga, masyarakat, bangsa dan negeri ini. Kalau negeri ini sudah berhukum kepada Allah dan Al-Quran, maka janji Allah akan dilaksanakan sesuai surat Al-A'raf ayat 96. Walau anna halal amanu wa takau, lafattahna barakatim minas sama'i wal ard, walakin kazzabu, fa'akhatnahum bimakanu yaksibun. Seandainya penduduk sebuah negeri, Seandainya masyarakat sebuah negeri beriman, bertakwa kepada Allah, la fatahna 'alayhim baruka. negeri ini akan diturunkan berkah dari langit dan bumi, bukan azab, bukan masalah, tapi berkah. Kenyataannya sejauh mana kita istiqamah dengan Quran dan hadis? Atau pertanyaannya, berapa hafalan juz yang kita miliki? Atau pertanyaannya, berapa kita kedekatan dengan Quran? Maka bulan Ramadan bulan istiqamah yang mengajakkan kita untuk tidak bermain-main dengan apa yang diperintahkan Rasulullah di dalamnya dan insyaallah kalau kita istiqamah maka akan menjadi la'allakum tattakun diri yang berbahagia demikian yang bisa saya sampaikan mudah-mudahan yang sedikit ini ada stimulus atau rangsangan untuk mulai besok kita terus istiqamah dengan salat malam dengan salat berjamaah dengan tilawah Quran agar keberkahan Allah diberikan untuk negeri ini. Syukran, jazakumullahu khairan kathir. Ila liqa, alaikum. warahmatullahi wabarakatuh.